Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 18 Lok Sabha election phase khare aja haophokra. Inner Manipur constituencies 32, Outer Manipur constituencies 35 aja khanmet mira. Phasāli sākazā kakashak leida Manipur Health Department na state li cotton candy khayor khamaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. 18 Lok Sabha election phase khare aja haophokra. Manipur wui Inner kala Outer Assembly constituencies 47 na aja khanmet namkida lei. Inner Manipur PC constituencies 32 wui voting phase khare hili kupsangra. Kala Outer Manipur PC Assembly constituencies 35 aja sangra. Outer wui taida khalei Assembly constituencies 33 na phase kakhane tarik 26 thang vāsangra. India apam saikorawui Lok Sabha election hi voting phase shini leiki kajina. Aja voting ngathor pung 7 li haophoklaga ngazin pung 4 li kupsangra. Inner Manipur PC wui seat mi tharukna ngapaida lei, Outer wui candidate matina ngapaida lei. Inner PC li khanmet mikida khalei mi mashing 9,37,464, kala Outer Manipur PC wui voters 10,22,59 kāya. Inner eina Outer wui voting apam 2,955 polling station leira. Chili langmeida relief camps li leida khaleibingwui vang special polling station 94 leira. Special polling station chi 29 na Inner Manipur PC, kala 65 na Outer Manipur PC li haimira. Election Commissions of India, ECI wui athishurda election phase khare hili state 21 zangra. Phase kakhaneli state 13 zangra. Manipur li cotton candy masem mayorpaimara da Manipur Health Department shokhaira. Cotton candy kasem khayao state kateiwui eina khuikhaung kala khayor pack kasāranu makasāranu mamayāmara da tāira. Kakham hi zingkum akhawui vang Manipur wui apam saikorali zatnara jira. Manipur Commissioners of Food Safety Chief Secretary Vineet Joshi na chizi khami athishurda cotton candy ban kasā chi zatnā phokhaira. Chizi khami chili matung makānda zatkasāli lupā lakh 2 kong ngasakpaiya ji. Ban sāda khalei hi cotton candy li mikumowui phasāli sāzi kapai rhodamine B sharuk zangkasā theikhui kahaiwui vangna ji. FSSAI notified laboratory wui test li theikakhui athishurda Food Safety and Standard Act 2006 wui azingli ngaheolaga cotton candy chi safe masāmana jihaowa. Rhodamine B kaji hi kashak kazāli machumi khavai ari akhana, kala chi phasāwui vang makaphā cancer la kazā ngasak kapai akhana kaji chi kashak kazāli chang machāla shichinlaga athei chi kashaibingli health risk leingasakhaowa. Yaruiwui vang phaningmida cotton candy hi ban sākahaina da hāngsanga. Kashak kazāli machumi khavai shichin kapai, mashichin kapai lei, kala rhodamine B hi permitted food colours list li mazangsāthuwa da hānga. Ukhrul Town Hall shimsak mathāda maintain makasāna maram sāda naoshinao kachot samphanghaira. Achāwon thang Siphan Zingrot kapang atam chili Town Hall wui charfu kaitāda chili karate do tamkasā naoshinao khanili sāthuihaowa. Ani khani chi Sensei Shimnganing Mirzawui azingli karate tamkasā kala kalashat chi ani tara mangkhui kasā atam changli kashokna. Kashuirak charfu kaikatā china aniwui akui la Khumkorshong minor sākazā leihaowa. Otshot chi theikakhuibingna kahāng, siphan marlāk eina ungda kachamma jarfa chi kaikatāli nao khani chili tākazana ji. Ani khanili ngalāngda medical treatment mida sākaza chi ngahāmihaira. 1980s atamli semda Chief Minister sākasā Rishang Keishingna tharkat kakhami Ukhrul Town Hall chi zingkum 11 yaruiwui vang kaphāva ngasāda rāhaira. Kha indoor stadium chi yaruiwui vang khamataiya ngasālala, mathāda makahaiwui issue leikapta lei. Ajawui hili naoshinao sāzi kahai hina maram hili yangsanranbingna sakta khuikhavai khamathot ngasai. Maram hi mayangsangmiakha khanao khanāli zakshi khameila shokpaiya. Ukhrul Town Hall yangsanran authorities na mikzangmida shim chi shichinda khalei saikorawui vang safety leikhangasak yaruina ngakaohaira. Rongmei Naga apamli truck gari zatkasāli attack kasā shokluiakha, Kaimai Kukina Dolen Village wui responsibility ngasāra da Kaimai Village, Tamenglong District li tuitak tāhaira. Hāngda khalei hi Dolen Village kala Kaimai VA Rongmei Naga Council Manipur la units bing, Rongmei Naga Student Organization Manipur, Rongmei Naga Youth Organization, Rongmei Naga Luphuam kala Joint Tribe Councils bingna Kaimai Village li tuitak katāna ji. Achāwan thang tarik 16 thang Kaimai eina Dolen Village matakli truck zatkasāli naomei kakap shokta, chiwui thili Rongmei Naga Council Manipur na makhokmeida joint meeting kapam kasāna. Otshot chi Kuki miscreants li penda khaleina. Kazip chili maram chi ngasanda athumna otshot chili makhamayā phongshoka. Kala chi leiha chiwui leivāli undermine kasā otsakna jihaira. Chieina ngasoda Kaimaiwui alungli ramsom kasā la extension kasā saikora Kaimai Rongmei Village wui khamayā zangphalungra jihaira. Chingri kahaiwui vang public kala security agencies bingli cooperate sāra kala National Highway 37 Imphal Jiribam shongfali masheikhut ngasakmara kajila tuitak tāhaira. Mayā khangarok tuitak chi ningkhān eina khipākhana tandi masā maleila Rongmei Naga Council Manipur President KC Savio, Rongmei Naga Students Organization Manipur President Taichui Pao, Rongmei Naga Luphuam President Jingdinlui Pamei, Rongmei Naga Youth Organization Manipur President Richard Kamei, Joint Tribe Council Co-Convener Mathui Chumbo, Dolen Chief Lamkhunhon Haokip kala Kaimai Village Authority Secretary Nulku Kaiti athumna shoi sāda mikashokna da hāngsanga. Lok Sabha election hili khanmet mikhavai identification lairik photo voter slip mang mashapmana jihaira. Imphal East District Election Officer DEO Khumanthem Diana na chishat khamei athishurda electors photo identity card EPIC makasing voters bingna photo identity documents katei singphalungra. Identity machut khavai passport, driving license, PAN card, MNREGA, job card, Aadhaar card, Ministry of Labour scheme wui azingli khami health insurance smart card, RGI NPR na khami smart card, bank maningakha post office na khami photograph kazang passbook, amu kazang pension document, MPs, MLAs, MLCs bingli khami official identity card, amu kazang service identity cards hibing hi mayāra ji. Chopta 2003 Act athishurda polling station zangda yarui pamli no smoking and tobacco free zones ngasāra kaji hāngsanga. Election li ngasunda richumnaobingna lupā makhui khavai DEO china kasat taira. Kachikathāli lupā eina kasui maningakha khamachit kharā tharan report sākhavai kazumsanga. Chikathā report chi toll free number 1950 li sāpaira. Model Code of Conduct MCC makashur maramli richumnaobingna Election Commissions wui CVIGIL app lila complain sāpaira. Lok Sabha elections atam hili Nagaland shong Eastern Nagaland People's Organization, ENPO na indefinite total shutdown ngavaohaira. Eastern Nagaland pamli atam makakla shutdown sāra kachi organization china ngavaoda ayang ngazin pung 6 eina haophok haira. Frontier Nagaland Territory, FNT wui maramli sorkarna tui mikahai mashurthuda ENPO, Eastern Nagaland Women's Organization, ENWO kala Eastern Nagaland Students Federation, ENSF na election hili sharuk makhuikhavai kapo sāhaira. Longbing china tuitak tākahaili khayāshida Lok Sabha election hili khanmet mamikhavai Eastern Nagaland Legislative Union, ENLU kala yaruili kapo sāhaira. Manipur wui apam kaikhali village volunteers khutlai kasing chi sorkarna ramnaobingli mangākkhamiwui vangna da political analyst Chongthem Bijoy na hānghaira. Village Defence Volunteers kala youth bingli khutlai singkakhui chi athum khalatta ngākkhavai kasāna kaji hāngda, athum anti-social criminal la insurgent maningmana da Bijoy na hāngsanga. Kala chi sorkarna theimida athumli matukhuikhavai ngākmiki kajina da Bijoy na hānga. Rot khamarat haokaphok atam eina state kala central force na mangākmi kharawui vang athumna khutlai singlaga khalatta khangākna da machansanga. Lok Sabha election kharā eina volunteers bingna candidate kachikathāli khanmet mamiakha election wui thili tukhuihaipaishina da khangachee leihaowa da Chingtham Bijoy na hāngsanga. Manipur wui leihā ngākkhavai Village Defence Volunteers 11 shanao zangda mirin chikat haira. Kha state sorkarna kasāinakha pamhaowa da Chingtham na hāngsanga. Sorkarna village volunteers matukhuipaimara, kala athumwui tungli post facto FIRs mathāsangpaimara, kaja athumna constitutional mashun, right to defence and right to life shikachinna da Chingtham na machansanga. Village Defence Volunteers bingli ngākmikhavai PIL thāsangngaira. PIL chili advocates khani Keisham Kishan Singh eina N Tejpriya na petitioner kala Union of India na respondent sāda thāsanga ji. Latluida ajawui khamataiya paobing. 18 Lok Sabha election phase khare aja haophokra. Inner Manipur constituencies 32, Outer Manipur constituencies 35 aja khanmet mira. Phasāli sākazā kakashak leida Manipur Health Department na state li cotton candy khayor khamaira. Ajawui pao hina ngachang ngaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā khamahaiya zimiksho ngasāserranu.